Хулари 62-мӗш шкула ҫӗнӗ спорт хатӗрӗсемпе тивӗҫтерчӗҫ. Вӗсем самбо тата дзюдо енӗпе пулас спортсменсене хатӗрленме май парӗҫ. Спорт хатӗрӗсене вӗрентӗве аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн регионти Просвещени пӗрлешӳ тивӗҫтернӗ. Ҫакӑн ҫинчен калакан килӗшӗве республика правительствипе ҫулталӑк каялла алӑ пуснӑ. Шупашкарти 62-мӗш шкул кӗрешӳ енӗпе хатӗрленӳ центрӗ шутланать. Пирӗншӗн лайӑх вӑл, ҫав вӑхӑтрах ачасене кирлӗрех ҫак япала. Кунти ҫак микрорайонта ачасем питӗ нумай, спортпа вӗсем питӗ туслӑ. Кунти шкул вӑл спортпа хӑйне палӑртса тӑратать. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗ коверпа тата ҫӗнӗ оборудовани, спорт оборудованийӗ килнӗ хыҫҫӑн тепре ҫулталӑкран, ман шутпа, чемпионсем нумайланаҫҫӗ пуль тесе шутлатӑп ҫак пирӗн ҫак шкулта.